Purani ga lolongeng dallelena mauli'e? Purani. Aga dallelena? Ha? Sokko. Ah, mancaji dallele to ero. Apa silengettu ko mauli sibawa miraja. Aga pasilengengngi? Yakko mauli engka sokkona. Yatosi ko mammirajai tauwe, degaga sokkona. Dan juga yang membedakan, yakko mauli mega ladde tau hadir. Tapi sisenna matu ko miraja, weh, makurang-kurangi hadir. Ini menandakan bahwa banyak orang yang hadir ikut memperingati Maulid, nasaba tujuanna sokkomi natello.